Hola chicos, chicas, familias y maestros del Colegio Nuestra Señora de la Paz. Seguimos con esta historia, ya un poco mejor, más tranquilos, ya salimos. Estamos en distintas fases, que es fase 1, que es fase 2, que si la conseguimos, que si no la conseguimos. Pero ya estamos ahí luchando fuerte contra esta pandemia y ya estamos un poco mejor. Pero yo soy un cansino, sigo con esta historia de las entrevistas y hoy tenemos a un buen amigo que es Juan García Riaza, que no solamente que ya es doctor en biología molecular, licenciado en biología y está encargado de uno de los proyectos que ahora mismo nos interesa mucho a todos, que es conseguir la vacuna para el coronavirus. Está ahí el hombre con su equipo intentando conseguirla, con lo cual es una historia preciosa que de conseguirlo sería pues un hito para España y para todos nosotros, ¿no? Que gente de ciencia, gente española consiga estos retos. Sabemos que hay muchas vacunas por ahí que están intentando, pero bueno, siempre es bueno que haya muchas porque algunas sí funcionarán y estaremos más tranquilos todos viviendo. Bueno, pues un saludo, ¿cómo estás, Juan? Muy bien, buenas tardes, ¿qué tal todo? Pues aquí en casa y bueno, pues con ánimos de seguir trabajando, como bien dices, duro en la búsqueda de una vacuna, que en ello andamos. Sí, porque ahora hablaremos tranquilamente. Tú tienes muchos retos y no son fáciles. Te gusta la montaña. Cuando nos conocimos en la Sociedad Geográfica ya hablamos de ello, de tu reto de las 7 cumbres. Y esta es otra cumbre, ¿no? Conseguir una vacuna es como hollar la cima de un 8000, ¿no? O más. Sí, son parecidos, ¿no? Digamos que tener ambos retos, la ciencia y la montaña, tienen muchas cosas en común, ¿no? El trabajo duro, la preparación, ¿no? La planificación, la perseverancia, ¿no? Por luchar, por conseguir o una cumbre o una vacuna o encontrar algo nuevo, ¿no? Y sobre todo la pasión, ¿no? Sí. Porque sin pasión no se consiguen cosas, ¿no? Y está claro que hay a uno, digamos, esa pasión por los espacios abiertos, por las montañas, por la exploración, con la pasión por la ciencia, ¿no? Por descubrir cosas nuevas y tratar de aportar un pequeño granito de arena a la sociedad. Bueno, una de las cosas que hablamos en estas entrevistas, y por eso lo hacemos, es para que los chavales vean que todo se consigue con trabajo, con perseverancia, pero con pasión. Es decir, te tiene que gustar, tienes que seguir enamorado de lo que tú crees que debes servir a la sociedad, ¿no? En este caso, lo que tú decías, tanto en el mundo científico como estás, como en el mundo deportivo o de expedición, que también te apasiona. Pero todo esto se consigue desde los pasos que va dando cada uno en su vida, ¿no? Y yo creo que a todos nos gusta saber cómo estabas tú en la escuela, dónde estudiabas, cómo se llama tu escuela, un poco eso. Sí, bien, como bien dices, todo viene desde bien chiquito, ¿no? Desde cuando uno es un niño y le hace la chispa ahí de me gusta tal cosa u otra, ¿no? Y tratar de enfilar ese camino de vida, ¿no? Hacia lo que a uno le gusta, bueno, o lo que le dejan, ¿no? Bueno, yo realmente tengo una trayectoria vital de pequeño un poco curiosa porque digamos, he explorado varias zonas de la geografía española, ¿no? No he tenido un colegio, sino que he tenido varios colegios, ¿no? Entonces, yo nací en Barcelona, pero bueno, allí viví 3 años. Bueno, mi padre era guardia civil, entonces nos íbamos yendo de un lado a otro en función del destino de mi padre y toda la familia nos íbamos moviendo. Y luego, bueno, ahí tengo un punto de unión contigo porque viví durante 9 años en Ciudad Real. Mira, 6 de ellos en un pueblo pequeñito, se llama la Puebla de Don Rodrigo, y luego 2 años en Santa Cruz de Mudela, ¿no? Digamos que si vamos ahí al punto del colegio, vamos a hablar mejor del de Santa Cruz de Mudela, que ya me pilló con una edad que me acuerdo, ¿no? Ahí tenía pues más o menos entre 9, 10, 11 años, ¿no? Que son los primeros recuerdos que tengo del colegio, ¿no? El colegio se llamaba La Inmaculada. Estaba ahí, era un colegio de monjas, al lado de la iglesia y al lado del cuartel donde vivíamos, íbamos andando, ¿no? Pues imagínate la vida de un niño con esa edad en un pueblo pequeño, el campo al lado, que salías a la además, calle. además esa zona es una zona muy bonita de campo. Sí, están ahí también cerca de Valdepeñas, ¿no? Por eso, Y disfrutábamos mucho, la verdad que en esa época
Y ahí es donde empieza pues mi gusto por la naturaleza, por tratar de descubrir cosas nuevas, ¿no? Y digamos, en este colegio es donde se inicia todo, ¿no? En esta época. Luego nos trasladamos a la ciudad de mi familia, Córdoba, en Palma del Río. Ahí, sexto de GB, la mitad del curso la realicé en Palma del Río y luego ya la otra mitad donde ya nos trasladamos a Fuenlabrada, a Madrid. Y desde esa época, pues ya donde ya terminé GB. Sí, porque tú eres de la GB, ¿no? Tú eres del octavo, como Claro, yo, sí. sí, entonces ya en Fuenlabrada acabé GB, ya realicé COU y bueno, pues ya la universidad. ¿Y en la escuela tú ya tenías esa marcada idea de las ciencias más que las letras o no? ¿O te gustaba todo? Bueno, yo creo que sí, realmente las letras también me gusta mucho leer y escribir, ¿no? Pero yo creo que ya desde pequeño ya esa pasión por descubrir cosas nuevas, por entender la naturaleza, pues ya me atraía. Realmente por lo que empecé fue porque me gustaban mucho los animales. Claro. Me encantaban los animales. Entonces, siempre que tenía ocasión, pues iba al campo a buscar animales y disfrutaba mucho, mucho con ello, ¿no? Tenía un referente que quizás las nuevas generaciones no lo conocen, pero sino que tomen nota, que era Félix Rodríguez de la Fuente, que fue un pionero en España en los años 70, 60, 70 y que dio luz a la naturaleza, al amor por los animales. Y a mí me caló bastante, bastante fuerte. Sí, yo creo que todos Y los de esa época, porque tú eres del 74, ¿no? Si no yo soy recuerdo del mal. 70. Yo soy Sí, dos sí. añitos más viejo. Pero sí, esta generación de los 70 que nacimos en los 70, que nos criamos con Félix y con Miguel de la Cuadra Salcedo, yo Exacto, creo que han sí. sido los dos referentes que hemos tenido, ¿no? Todos queríamos ser Félix y todos queríamos ser Miguel de la Cuadra Salcedo, ¿no? En esa época. Sí, yo ya bien de pequeño devoraba la enciclopedia de la fauna y me leía 1000 libros de animales y yo de mayor quería ser como Félix Rodríguez de la Fuente, ¿no? Perfecto. Sí, sí, sí. Y luego en la época del instituto, ya lógicamente ya te vas centrando más. Yo me acuerdo que ya por tercero de BU y Q ya tenías que elegir ciencias o letras más claramente. ¿Qué rama cogiste? Lógicamente ciencias, ¿no? Se llama por el tema biosanitario o algo así, que era lo que se hacía, yo creo, ¿no? Sí, bueno, en esa época no es como ahora. Hoy día ya sabemos que en todos los colegios tenemos la figura del orientador, ¿no? Sí, Orientadora, ¿no? Que ayuda a los chavales a poder dirigir su rumbo hacia una carrera u otra, que es muy importante. En mi época esa figura no existía, sí. entonces a veces también se daban situaciones un poco curiosas, ¿no? De te gusta algo, vas estudiando eso, pero luego cambias de opinión, pero no puedes dedicarte a tal carrera porque ya has sido en ciencias en el instituto, ¿no? Pero bueno, yo desde siempre me gustaba la ciencia y bueno, en el instituto tampoco teníamos una rama diferenciada. Bueno, realmente elegí la opción más de ciencias, ¿vale? Sí. Sí, que metías geología y esas Estaba cosas. geología, biología, física, química, sí, y esa opción y es la que realicé en el instituto. Y luego, bueno, mi trayectoria vital fue un poco curiosa porque, bueno, pues en esa época también por las penurias económicas que existían, digo, yo voy a hacer biología y me voy a morir de hambre con esto, no tengo salidas, ¿no? Y cambié de opinión, traté de hacer otra carrera más aplicada, pero bueno, al final me aceptaron en biología y fue la carrera que inicié y bueno, pues muy, muy contento, muy orgulloso de haberla realizado en la Universidad Complutense de Madrid. En Madrid, muy bien. Y ya dentro de la carrera, lógicamente, cuando te dedicas a la biología, porque la verdad es que es una de las ciencias más apasionantes, al final somos nosotros, es la vida, eh, ¿cuándo ya te ves más encaminado a la investigación? Al tema de laboratorio, en este caso, donde estás ahora, ¿no? Que estás en el CSIC, ¿no? Sí, bien, como bien decía, a mí lo que me gustaban eran los animales, ¿no? La zoología. Me encantaba la zoología, los animales, pero estando en la carrera no le veía mucha salida profesional al estudio de la zoología. Entonces, también me gustaba mucho la parte más de laboratorio, biología molecular, Ujú. y entonces en cuarto de carrera ya elegías la especialidad, ¿no? Además, a nosotros empezamos un plan de estudios nuevo, había muchas especialidades distintas y yo elegí la biosanitaria.
biosanitaria es más enfocada a eso, biología molecular, y el cuarto y quinto de carrera ya enfocados a biología molecular. Y también empecé a colaborar dentro de un laboratorio de la universidad, como alumno interno, ayudante, y ahí, bueno, pues ahí es donde empecé mis pinitos en el laboratorio con los animales, trabajamos con animales, estudiando envejecimiento en ratones, y bueno, ahí es donde, digamos, pues ya me empezó a picar el gusanillo de la investigación. ¿Hubo algún profe en primaria o en este caso en el instituto que te marcara, que dijeras que bien me explicaba estas cosas, aunque luego esa asignatura no sea realmente a lo que te has dedicado, yo que sé, un profesor de literatura o alguien que te diera clases de biología, que dijeras qué bien lo explicaba, un maestro de primaria, ¿no? Que dijeras, es que gracias a él me gusta la historia o algo así? Sí, bueno, en EGB había en Fuenlabrada el Hipólito, ¿no? Un profesor cuando yo estaba en séptimo, octavo de EGB, que la verdad que me marcó bastante. Y luego, pues el profesor de naturales en el instituto, ¿no? Ese era un profesor bastante ameno, bastante cercano a los alumnos. Y sí que ayudó bastante, es un referente. Siempre el tener un profesor que pueda marcar pautas a los alumnos, que sea cercano, que transmita ese conocimiento con pasión, ¿no? A los chavales es muy importante. Puede hacer a uno que incluso cambie sus ideas y dedicarse a Sí, una odiar rama una u otra. asignatura o amar esa asignatura, ¿eh? Los dos extremos. Exacto, ¿Sí? sí. Luego también Eh, me gustaba mucho el de filosofía en el instituto, aunque la filosofía no me gustaba realmente nada. Pero el profesor era muy ameno y, digamos, bueno, dentro de la situación, pues un poquito de filosofía aprendí, ¿no? bueno, está. Siempre es bueno saber de todo. Y además, una de las ventajas que tenemos en España, no hemos hablado con mucha gente aquí. Yo te hablé con una chica de la NASA, que es española, que una de las ventajas que tenemos es que nuestras carreras son más generalistas, no son tan específicas como en otros países, ¿no? A lo mejor en Estados Unidos se especializan, son muy buenos tocando un botón, pero el botón de al lado no saben para qué sirve. Es decir, nosotros somos más completos en eso, quizá no nos especializamos tanto. Y eso a veces nos hace una misión más global de todo. Yo creo que al final es mejor no ser tan específicos en algo, porque te pierdes de una visión a otra, no te hace más completo. En todo este tiempo, imagino, sí que empieza la pasión tuya por la montaña, ¿no? Claro. Sí, la verdad que el amor a la naturaleza pues te lleva pues a amar todo lo que te encuentras dentro de la naturaleza, ¿no? Los ríos, las montañas, ¿no? Y el tratar siempre de buscar ese punto más alto, esa montaña nevada, pues fue, vamos, desde el principio me atraía, ¿no? Es verdad que, claro, cuando uno es muy niño, muy pequeño, pues no tiene esas opciones, ¿no? En mi familia a nadie le gustaba la montaña, ¿no? Entonces, tampoco tener referentes cercanos era complicado, ¿no? Cuento muchas veces la anécdota, ¿no? De dónde surge, ¿no? Esa pasión, ¿no? Y fue curioso, cuando tenía 12 años en Fuenlabrada, hubo un día que le dije a mi madre, mamá, prepárame un bocadillo, que me voy a la Sierra de Guadarrama, que la veo allí nevada, que me voy con la bici. Imagínate el cálculo de distancias que un Sí. niño de 12 años puede hacer pensando que tiene las montañas cerca y que va a llegar. Obviamente no llegué a las montañas, me quedé a mitad de camino en medio de un descampado comiéndome el bocadillo y con las ganas de haber podido llegar. Y viendo las Y bueno, montañas a ahí lo lejos, ¿no? a lo lejos, claro, obviamente, bastante lejos. Pero bueno, yo creo que ahí esa inocencia del niño pequeño, de pequeño, pues, ya me llenó por dentro, ¿no? Y luego, pues ya con el paso de los años en la carrera, bueno, pues con amigos salíamos al monte, pero no era una afición tan enraigada, digamos, ¿no? Y fue a partir de acabar la carrera. Al terminar la carrera de biología, me apunté a un club de montaña en Fuenlabrada que se llamaba Altair, y ahí realmente fue el inicio de los viajes, de estar pensando ¿A constantemente dónde ir? a dónde ir. Cuento la anécdota de que durante 2 años de mi vida en esa época, todos los fines de semana nos íbamos a la montaña. Todos, los 52 fines de semana del año, Joder. los 52. Mi vida era de lunes a viernes en el laboratorio y llegaba el viernes, ya me llevaba la mochila
hasta arriba de 30 kilos. Y cuando salía del trabajo, a Pirineos, Picos de Europa, al sur, al Levante, a cualquier sitio de la geografía española donde mirábamos que hiciera buen tiempo, ahí nos íbamos, o bien a escalar, o a hacer cuevas, o a senderismo, sí, cualquier deporte de aventura. Éramos unos locos de buscar ahí nuevas emociones, ¿no? La verdad que fue una escuela de vida, el encontrar un club de montaña con amigos, con el que practicar el mismo deporte, las mismas aficiones que nos unen, ¿no? Sí, porque, bueno, ahora contaremos el reto de las 7 cumbres. ¿Cuántas cumbres has hecho tú? Aparte de esas famosas que estamos pendientes de que cumplas, que ahora hablaremos. Pero ¿cuántas montañas has subido a lo largo de tu vida? Bueno, no te sé decir. Están por ahí apuntadas en una lista, pero no te sé decir. No, muchas, ¿no? De hecho, no es, lo importante no es cuántas montañas he subido, sino cuántas quedan por subir, ¿no? Eso está bien también. Eso está bien también. Pero en España te quedan pocas, claro. Bueno, en España, pues sí, pues he subido varias en las grandes cadenas montañosas, ¿no? De la geografía española, en Picos de Europa, en Pirineos, Sierra Nevada, ¿no? Y luego, bueno, pues el ansia de volar libre buscando nuevos horizontes, pues me ha llevado a conocer montañas pues, por todos los continentes, ¿no? La verdad que en ese sentido muy, muy contento de poder hacerlo. Y ahí surge esta aventura de las 7 cumbres que a mí me tiene fascinado, que cuando me hablaste ahí en la Sociedad Geográfica me encantó y que yo creo que a ver si entre todos te damos un empujón para conseguir la última, a ver si ahora te estás haciendo ahí, que estás saliendo en los medios, pues que a ver si te llega el empujón ese de dinero de alguna empresa que te vea y diga, pues mira este chico, está haciendo por nosotros, vamos a hacer por él. Sé que llevas ya 6, ¿no? Ya has subido 6 de las... Porque el proyecto consiste en subir las 7 cimas más altas de cada continente, ¿no? Si contamos América del Sur como un continente, claro. Exacto, sí. El proyecto consiste en subir la montaña más alta de cada continente, ¿no? Que uno dirá, ¿cuántos continentes son, no? Como bien dices, ¿no? Este reto se lo inventó un americano y claro, diría, pues Norteamérica tiene que tener una montaña, porque realmente el continente es América, ¿no? Entonces la más alta está en Sudamérica, ¿no? Que es la Aconcagua. Entonces, las montañas son el Denali o McKinley, que está en Alaska, que es la montaña más alta de Norteamérica, el Aconcagua, que es la más alta de Sudamérica, el Kilimanjaro, que está en África, el Elbrus, que está en Europa, en el Cáucaso. Mucha gente piensa que puede ser el Mont Blanc, no, pero no es el Elbrus porque pertenece todavía a la región europea. El Everest, que está en Asia, la pirámide de Castenz, que está en Oceanía, en la isla de Papúa Nueva Guinea, ¿vale? Bueno, aquí hay discrepancias. Esa tiene que ser preciosa, ¿no? Es una experiencia increíble, ¿no? Ahí hay discrepancias, hay gente que dice que el continente es Australia y hay otros que dicen que es la placa oceánica, ¿no? Y por tanto, al incluir la placa oceánica, incluye la isla de Papúa, ¿no? Claro. Y luego la Antártida, que es el Vinson, el más alto de la Antártida, ¿no? Entonces, hasta el momento he ascendido 6 de estas 7 cumbres. Es un proyecto que inicié en el año 2005 con la ascensión del Kilimanjaro. Y bueno, pues a partir de ahí empecé a plantearme que por qué no tratar de subirlas. Y bueno, hay montañas técnicamente y económicamente más asequibles. Entonces fui empezando por ellas, por el Kilimanjaro, luego fui al Elbrus, aunque no pude subirla, luego a la Aconcagua y a partir de ahí pues tuve suerte o trabajo duro, como uno lo quiera llamar, encontrar el momento propicio de poder tener patrocinadores. En ese caso, el Ayuntamiento de Madrid, Fuenlabrada y Móstoles, que apoyaron bastante para poder ir a la Antártida o a Papúa Nueva Guinea o al McKinley, que son expediciones caras, ¿no? Sí, pero realmente la más cara es la Antártida, ¿no? De todas las que he realizado hasta el momento, la expedición más costosa es la de la Antártida. Y luego la del Everest, ¿no? Y luego la del Everest es la más costosa, la más cara de todas, ¿no? Sí, más que la Antártida. Sí, más que la Antártida, sí. Luego la Antártida, cuando estás allí y ves cómo es el lugar, para llegar allí es realmente increíble. Vas en un avión que aterriza en pleno hielo
la logística es brutal. Sí, como si fueras a otro planeta, sí. Hay un campamento que han montado en medio de la planicie nevada de la Antártida y obviamente el desembolso económico es alto, pero realmente es un dinero que se invierte en poder Sí, que es realizar. real, vamos, que es un gasto real. Es un gasto real, ¿no? Y el Everest, que es el más caro, pues bueno, pues esperemos. Llevo 8 años tratando de poder ir, pero la crisis y, bueno, pues ha impedido. Pero uno nunca ceja en el empeño de tratar de poder ir. Eso está bien. Antes te lo comentó así de pasada, pero yo creo que la pirámide para ti ha sido una de las más chulas, ¿no? De Papua Nueva Guinea. Bueno, muchas veces digo, cuando te preguntan cuál ha sido la más, tal, es como cuando dices, ¿a quién quieres más? ¿A tu hijo o a tu hija? Cada montaña tiene algo especial, ¿no? Porque también podría decir que el Kilimanjaro, aunque técnicamente no es complicado y es asequible, pero el Kilimanjaro fue el punto de inicio, ¿no? Sí. El poder ascender esa montaña, pues también es esa bola de nieve que va bajando por la ladera y se va haciendo más grande, pues ese empujoncito inicial fue el Kilimanjaro, ¿no? La pirámide sí, sobre todo por lo que implica ir a un lugar como es la pirámide de Castén, que está en una región que es muy complicado de llegar. Sí, es una expedición ya solo ir, por eso te digo. A modo de anécdota, solo para llegar al campo base, desde casa fueron 10 vuelos, entre vuelos comerciales, avionetas y un helicóptero. 10 vuelos para poder llegar al campo base de la montaña, ¿no? Y luego, para salir de esa región, 6 días atravesando planicies a 4.000 metros y luego ir bajando poco a poco y unas selvas inhóspitas, bueno, con un peligro de caer en ríos con mucho caudal. Y sobre todo luego también la región donde hay tribus que están ancladas en el pasado, ¿no? Que hasta hace poco eran caníbales y vivían como decía el primer montañero que subió su cumbre, vivían ancladas en la edad de piedra, ¿no? O sea que realmente fue una expedición brutal, ¿no? Luego también tuvimos problemas con los porteadores, uno enfermó, estuvo a punto de morir, nos decía el guía que si moría nos iban a matar. Era una situación surrealista. Yo no me lo creía. Hablando luego con el organizador de la expedición con el teléfono satélite, decía que era una situación bastante problemática, que ya había pasado. Y cuando luego pasa todo y uno empieza a leer, realmente se da cuenta de lo que ocurrió, ¿no? Para que se haga una idea la gente, esa montaña había estado cerrada los años anteriores porque las tribus estaban en guerra. Y la guerra había surgido porque al aterrizar una avioneta en las pistas de aterrizaje que tienen en estos pueblos de tierra, mató a una persona, ¿no? Que estaba cruzando la pista, ¿no? Y entonces estas tribus tienen el lema de ojo por ojo, diente por diente. No entienden que es un accidente y tenían que culpabilizar a alguien, ¿no? Entonces culpabilizaron a la otra tribu porque la pista estaba dentro de la región de la otra tribu y por esa razón hubo una guerra entre dos tribus que impidió durante unos años que no se pudiera subir la estaba pirámide. cerrado, ¿no? Madre mía. Exacto, sí. O sea que entre Pero vamos, fue toda la historia es tremenda. Sí, fue una aventura bastante curiosa y bueno, luego también el atravesar la selva, había que andarse con mucho cuidado al vadear los ríos, pero bueno, todo salió bien. Una pequeña úlcera que tuve en un pie fue la señal que me dejó marcada de por vida. Bueno, pero la subiste, o sea que eso ya haces la crucecita y ya te quedan menos. Bueno, pues a la gente que lo sepa, si queréis ayudar a Juan, solo le queda el Everest, está buscando patrocinadores y eso es bueno, a ver si lo conseguimos entre todos. Y ahora nos vamos a la otra cima, que es donde estás ahora, que como no te lo habrán preguntado casi estos días, nos gustaría saber, sobre todo a los chavales, cómo narices se consigue una vacuna, cómo se consigue, así hablando que nos entendamos. Es decir, sabemos que hay una enfermedad provocada por un virus, ¿no? Este virus es el coronavirus, el COVID-19 famoso que ya lo conocemos todos. ¿Cómo vosotros conseguís de algo que es una enfermedad que provoca muerte, porque hace un trastorno en el cuerpo, conseguís
una vacuna. ¿Cómo es posible esto? Porque sé que habéis trabajado ya en otras anterioridad, como en el ébola habéis trabajado también con otros coronavirus, ¿no? ¿Y cómo conseguís esto? Esto es como cuando dices, ¿cómo voy a subir esta montaña, no? Obviamente, pues, ¿con qué? Con preparación, con Ya, claro. entrenamiento, con conocimiento, ¿no? Entonces, eso es fundamental, ¿no? Entonces, esto viene del conocimiento de muchísimos años en el laboratorio, ¿no? Yo trabajo en el laboratorio del Centro Nacional de Biotecnología, del CSIC, y el director es el doctor Mariano Esteban, y llevo en el laboratorio 14 años, ¿no? Y es un laboratorio focalizado al desarrollo de vacunas frente a diferentes enfermedades, ¿no? Entonces, durante todos estos años hemos ido aprendiendo mucho de cómo diseñar vacunas frente a otras enfermedades, ¿no? Como el virus del SIDA, hepatitis C o virus emergentes, ¿no? Como Zika, chikungunya, ébola, ¿no? ¿Cómo lo hacemos? Lo que realizamos es utilizamos otro virus diferente, no relacionado, en este caso al coronavirus, que se llama virus vaccinia, ¿no? El virus vaccinia se utilizó como vacuna para erradicar la viruela, porque es primo hermano de la viruela. Entonces, cuando se genera inmunidad frente al virus vaccinia, esa inmunidad te protege frente a viruela, digamos, ¿no? Entonces, tomando ese conocimiento, esta utilización de este virus lo usamos como vehículo, porque es un virus que es muy manejable. Podemos insertar dentro de su genoma el gen o genes que creamos importantes de una forma relativamente fácil, ¿no? Entonces, es muy flexible su genoma y entonces en determinadas regiones le introducimos, en este caso, el gen de la superficie del coronavirus, ¿no? Y este vector, este virus vaccinia, al ser introducido dentro del organismo, también es muy importante porque es atenuado, es inocuo, no produce efectos adversos al ser humano, ¿vale? Entonces contamos con esa seguridad. Y entonces este vehículo, al entrar dentro del organismo, el organismo lo reconoce dentro de todas las proteínas del virus vaccinia esa proteína del coronavirus que le hemos introducido y el sistema inmune se activa. Se activa y se activan dos ramas del sistema inmune. Por un lado, la rama implicada en generación de anticuerpos, lo que hemos oído siempre, anticuerpos neutralizantes, que son los que se van a unir al virus y evitan que infecte las células. Y luego, por otro lado, una rama de células T, hay CD4, CD8, hay distintos tipos de células. Sobre todo las CD8 son las implicadas, lo que llamamos citotóxicas, que son las que eliminan, destruyen las células infectadas, ¿no? Entonces, este tipo de vacuna es capaz de activar todo este sistema inmune, tanto anticuerpos como células T, ¿no? A grosso modo, para que lo entiendas, es lo que llamamos un vector viral recombinante, ¿no? Es un tipo de vacuna que se genera. Madre mía. Entonces, la ventaja de esta vacuna es que no solamente no infecta las células, sino que va limpiando a las que están enfermas, ¿no? Con lo que acabas de decir. Claro, lo primero es que es una vacuna muy segura. Siempre lo primero que se mira en las vacunas es la seguridad, porque ninguno de nosotros estaríamos dispuestos a inocularnos algo en el organismo si no supiéramos que es seguro, ¿no? Entonces, contamos con esa ventaja, con la plataforma de virus vaccine. Y luego, obviamente, que sea capaz de activar el sistema inmunitario, ¿no? Entonces, claro, este tipo de vacunas genera una inmunidad amplia, duradera, genera memoria, que es muy importante. Entonces, bueno, pues contamos con ese tipo de ventajas. No, muy bien. Vamos, ahora estamos bombardeados que si los chinos ya tienen una, que si en Estados Unidos ya hay otra que ya está funcionando. Siempre te preguntarán, ¿pero cuánto falta para la vacuna? ¿Cuándo tendremos la vacuna? Yo sé, por lo que habéis dicho todos los científicos, que es un trabajo muy largo, o sea, que se tarda tiempo, porque no somos conscientes de la importancia que puede tener una vacuna hasta que no la tenemos, sobre todo en el caso de que no funcione, porque a veces puede ser peor el remedio que la enfermedad, ¿no? Es decir, que tenemos que estar seguros que funciona realmente bien en el ser humano, ¿no? Sí, el proceso de generación de vacunas es arduo, lleva su tiempo. Para que la audiencia se haga una idea, hay virus para los que a día de hoy no hay ninguna vacuna. Por ejemplo, el virus del SIDA se descubrió en el año 80, el 81 fueron los primeros casos de la enfermedad, el virus se descubrió en el 83 y desde el 83, casi 40 años, no tenemos vacuna. Y se ha desarrollado muchos tipos de vacuna, grandes científicos dedicados a ello y no se ha conseguido una vacuna.
La vacuna de la gripe todos los años hay que cambiarla porque no funciona. El virus cambia tanto, muta tanto, que tenemos que generarla todos los años. Entonces, también es verdad que en los últimos años la ciencia ha evolucionado una barbaridad. Y eso nos ha permitido estar en el punto en el que estamos ahora. Porque si no, si esta pandemia hubiera ocurrido hace 40 años, no hubiéramos tenido una vacuna o candidatos a vacuna de una forma tan rápida como estamos teniendo ahora, ni por asomo. Entonces, todo este conocimiento previo ha hecho que muchas tecnologías de desarrollo de vacunas hayan sabido replantearse para generar vacunas de coronavirus de una forma relativamente rápida, entre ellas la nuestra, ¿no? Entonces, obviamente, todo este conocimiento ha sido muy importante y en apenas meses ya hay candidatos a vacuna que se están probando en personas, ¿no? En seres humanos. Entonces, eso es inaudito. Un proceso de generación de vacunas de una forma normal puede llevar entre 2, 5, 10 años. O sea, lleva un tiempo, entre 5 y 10 años. Lleva bastante tiempo el generarlas y comercializarlas, ¿no? Y ahora queremos tener una vacuna en meses, ¿no? Entonces, hay que ser siempre muy cauto, muy precavido, porque tampoco las primeras vacunas, no sabemos, a lo mejor luego no son las mejores. Y las mejores se tardan un poco más. También la ciencia va aprendiendo, ensayo, prueba, error, prueba, error. El que haya también tantos candidatos en el mundo es ventajoso porque veremos si algunos funcionan, otros no, o incluso al final las vacunas sean combinaciones de distintos tipos de vacuna. Claro. Y consorcios entre distintas compañías o a lo mejor una primera dosis de una vacuna, una segunda de otro tipo de vacuna, ¿no? Entonces, sí que es verdad que la clase científica, la ciencia, las empresas farmacéuticas están acelerando de una forma vertiginosa y bueno, yo creo que en un año y algo pues podemos tener candidatos a vacuna que ya se puedan estar utilizando en personas en riesgo, ¿no? Otra cosa es ya el producir vacuna para toda la humanidad. Digo, para toda la humanidad es más complicado, pero luego hay que producir la cantidad de vacunas que necesita toda la sociedad, ¿no? ¿La vuestra en este caso cómo está ahora, en este momento? Bueno, nuestra vacuna empezamos a generarla al poco de publicarse la secuencia del coronavirus. Nosotros con los estudios previos de vacunas frente a virus emergentes como Zika, ébola, chikungunya que habíamos desarrollado, sí, pues estábamos ojo a visor, ¿no? A nuevos virus emergentes, ¿no? Y en el momento en que surgió vimos el potencial que pudiera haber de causar pandemias, epidemias, y nos metimos a ello, ¿no? En enero, a finales de enero. El proceso es un poco largo. Primero hay que sintetizar químicamente aquello que te interesa para inducir inmunidad, ¿no? En este caso la proteína de la superficie, ¿no? Eso tardó un tiempo, tardó como un mes más o menos, lo sintetiza una empresa, y en el momento que ya nos dio ese material de partida, pues ya en el laboratorio ya me puse a generar la vacuna, ¿no? En cultivos celulares. Se utilizan células que vas infectando con virus y vas seleccionando aquellos virus que contienen el gen que tú le has insertado, ¿no? Vas seleccionando distintas placas de virus hasta que te quedas con la buena, ¿no? Eso llevó como un mes y medio, 2 meses de trabajo. Digamos que la vacuna ya, y luego ha sido la caracterización, o sea que la vacuna ya está generada, se ha caracterizado inicialmente y ahora estamos ensayándola en modelos animales, en ratones, donde lo que queremos ver es si la vacuna en los ratones activa el sistema inmune, lo que he dicho anteriormente. Sí. Si producen anticuerpos y estas células T. Y si estos resultados son prometedores, que veremos, a ver los resultados que tenemos, pues estamos tratando de agilizar para ver si pudiéramos entrar en un ensayo clínico a lo largo de este año. Pero bueno, ya hay que producir la vacuna, la vacuna tiene que aprobarse por la Agencia Española de Medicamento, reclutar voluntarios, reunir hospitales. Sí, para hacer las pruebas ya en humanos, ¿no? Claro. Exacto, es un proceso que Pero lleva bueno, las tiempo. Perspectivas que tú crees que son más momento, va bien la cosa, ¿no? De momento va bien, pero siempre en ciencia hay que ser precavido, que de repente tienes un mal resultado y te echa el traste pues el trabajo anterior. Hay que empezar de nuevo. Bueno, pero bueno, de momento va. Vamos a cruzar los dedos. Bueno, como veo, tienes detrás libros, eres un lector importante, sé que te gusta leer mucho. Siempre cuando terminamos la entrevista, me gusta que vosotros le recomendéis a los chicos y a los adultos un libro que a lo mejor tú de chiquitillo te gustaba y te apasionó la lectura por él,
Y a los adultos, pues porque digas, mira, este libro he leído y a lo mejor de tu rama o la que sea, dices, pues te despierta la ilusión por conocer algo, ¿no? O por fomentar algo. También sé que eres padre, entonces también tienes libros de niños ahí actuales, con lo cual si quieres que alguno de los que se leen les puede gustar al resto, pues oye, ahí está. Sí, a ver, yo es que, claro, leo tantas cosas diferentes, algunas no tienen nada que ver unas con otras. Me encanta la lectura, soy un apasionado de la lectura y siempre que puedo, pues siempre saco tiempo, ¿no? Normalmente por las noches, ¿no? Antes de acostarme, ahí le dedico el tiempo a la lectura, ¿no? Bueno, para niños, yo empecé a leer, pues yo creo que como muchos niños, con los cómics, ¿no? Era un apasionado de Asterix y Obelix. Allí en el Colegio Inmaculada de Santa Cruz de Mudela me leí la colección entera de Asterix y Obelix. Me encantaban. Sobre todo, pues eso, esos viajes de Asterix y Obelix por todo el Imperio Romano, las costumbres de los distintos pueblos y las aventuras que vivían, ¿no? Era espectacular. De ahí luego pasé a Tintín, que bueno, fue el paradigma del reportero viajando por el mundo. Eso ya me caló hondo. El tratar de explorar, el viajar, ¿no? Digamos un pasito más adelante, ¿no? Y luego me encantaba ya lectura ya de novelas, me encantaron las aventuras de Julio Verne. Julio Verne, pues las aventuras del Capitán Ateras, 20.000 leguas de viaje submarino, 5 semanas en globo. Me devoré casi todos los libros de Julio Verne. Vamos, En que esa lo época de tenemos más claro. pequeño, de niño más pequeño, digamos, pues 12, 13, 14 años, leía de ese estilo, ¿no? Luego, bueno, es que puedo dar acá una lista de libros impresionante. Luego me encanta la fantasía, me encanta la fantasía. Y para mí el mejor libro de la historia, lo digo siempre, para mí el mejor libro de la historia es El Señor de los Anillos. Tanto como que me lo he leído como 8 o 9 veces. Madre mía, pues no es delgadito, ¿eh? Empecé a leerlo con 14 años. Con 14 años empecé a leer El Señor de los Anillos Pues ya tiene y es un mérito, ¿eh? libro que me encanta, es espectacular. Luego he leído mucho de libros de aventuras, de montaña, de los grandes montañeros, Walter Bonatti, Gastón Rebuffal, Lionel Terray, Maurice Herzog, ¿no? Pues Sí. esos libros de alpinistas de los años Vamos, 50. cuando quede contigo en Madrid nos vamos los dos a ya sabes qué librería, ¿no? Sí, A ver nivel. me encantan. Y luego voy a comentar porque me hace especial ilusión y me están encantando. Voy a hacer publicidad. Hace bien. Voy a hacer publicidad porque yo creo que también lo merece. Y cuando alguien lo merece, hay que hacerla. Me encantan los libros de Javier Cacho, Hombre, hombre, hombre. amigo nuestro. La verdad que es que si alguien tiene la ocasión de leerlos, esto es como una droga, no puede dejarlo, ¿no? Estos libros de Javier que dedica a exploradores polares, ¿no? Y a nosotros que nos encantan los polos, y escuchar historias de Amundsen, Scott, Nansen, Shackleton, ¿no? Nos teletransportan a esa época de exploraciones árticas y antárticas. Sí. Los libros de Javier son una verdadera maravilla, me encantan. Ahora me estoy leyendo el de Nansen y Es una estoy maravilla aprendiendo ese. muchísimo. A Y mí, la verdad fíjate, que uno de los que me impactó porque dices, es que estás contando la historia de un barco, la del Fram, es chulísima porque es como el barco va contando su trayectoria, ¿no? Porque fue usado, entre comillas, usado por dos de los grandes de las exacto. exploraciones, macho. Y dices, ¿cómo es Sí, posible? Y entonces él se mete en el papel de yo soy un barco y cuenta la historia. Muy bonito ese libro también. sí, sí, no, el gran barco, ¿no? El primer barco construido expresamente para navegar por los hielos. Esa cáscara de nuez que hacía así para Sí, poder sí, sí, subir de los sí. hielos. Impresionante. Bueno, pues yo creo que quedó claro, ¿no? Lo que nos gusta a los dos en este tema. Y encima un amigo como Javier, que siempre es buena gente y es una persona que para lo que necesites siempre está ahí y afable, ¿no? Con lo que le pidas, te lo hace, te dice y da gusto hablar con él porque sabe tanto que da Sí, sí, sí. gusto cómo enfoca la visión de los grandes exploradores, porque él nunca deja de dejarlos en su trono de héroes, aunque cuente su humanidad, porque mucha gente los destrona, a mucha gente le gusta quitarle mérito a los exploradores. Y dice, no, pues este era un mujeriego, este era un borrachín, este era no sé qué. Vale, pero vete tú y haz
lo que hizo este tío en aquella época y con los materiales que tenía, ¿no? Entonces yo creo que Javier lo cuenta muy bien en sus Sí. libros. Pues nada, yo me tiraba aquí, Juan, contigo hablando otros 40 minutos más, pero yo creo que tú tienes tiempo muy complicado, así que hoy que es domingo, que estás con tu familia, que lo disfrutes. Muchas gracias por atendernos, ya sabes que es un placer hablar contigo, que aunque te cambié el nombre en mi teléfono móvil cuando me lo diste, si te cambié el apellido, sigue siendo Juan para mí, y espero que pronto, cuando ya termine toda esta locura que tenemos encima, nos veamos tranquilamente sin 2 metros de distancia para darnos un abrazo y tomarnos una cerveza y decirme qué tal te ha ido por el Everest, porque eso significará que ya has estado allí y has conseguido tu 7ª cumbre. Y la otra cumbre, que es la de la vacuna, a ver si es verdad que podemos hablar de los dos retos. Que muchas gracias, Juan, por todo. Nada, muchas gracias, Manuel. La verdad que es un placer hablar contigo, compartir estas vivencias montañeras, exploradoras y científicas. Y aquí me tienes para cualquier cosa. Cuando ya acabe el confinamiento, como bien dices, nos tomamos unas cervezas y planificamos aventuras futuras. Que quién sabe si puede salir de aquí alguna expedición. Hombre. Siempre el problema que tenemos gente como tú y como yo, que cuando nos tocan la fibra ya, pum, hay que ir, habría que. Hay que planificar. A mí siempre voy a lanzar aquí un sueño, a ver si, parte del Everest, me dejó enamorado la Antártida cuando estuve en la cima del Vinson, el ver esa planicie infinita, ¿no? Y siempre me dije, quiero volver. Y algún año me gustaría llegar al Polo Sur ahí arrastrando un trineo. Eso es lo que me falta a mí. Eso es lo que me falta a mí. Nosotros llegamos a la costa en el barco y nos quedó siempre el continente y meterte dentro. Pues ahí también estamos nosotros. Luego uno se lee los libros de Javier y es que, claro, es que esto no puede ser porque es que le pica ahí las ganas. Bueno, pues nada, un placer. Un saludo, cuídate. Venga, un abrazo, chao.